Wel, bore da, siwmai, siwr i chi gyd, a chroeso i'r wers fyw yma gan ddefnyddio Adobe Express wrth gwrs. Gobeithio bod chi gyd yn eistedd yn gyfforddus, bod chi wedi mewn gofnodi i hwb ac wedi agor app Adobe Express. P'un bod chi ar Chromebook neu ar luniadur Windows neu Mac, neu yn defnyddio app Adobe Express ar yr iPad allwn ni gyd gymryd rhan yn y wers yma heddi. A fydda un paso nôl ymlaen o'r porwr i'r iPad hefyd gan ddangos ddoi ffordd o ddefnyddio Express i chi. Mae'n debyg iawn bron o bod union yr un peth ar y ddau. A hefyd gan roi chydig o amser ychwanegol i chi falle os oes angen dal o lan. Cofiwch roi gwybod os i chi pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni heddi. Rowch gwybod i ni yn y chat. Gwedwch siwmai a gewn i'ch enwau chi lan ar y sgrin. Wel, mae wrth gwrs yn ddiwrnod y Cefnfor heddi. A mae yna thema arbennig, mae'r pobl sy'n trefnu diwrnod y Cefnfor eleni yn canolbwyntio yn benodol ar bysgota, a gor-bysgota yn benodol. I ni gyd yn gwybod bod yna biliynau o bysgod yn y môr, ond i ni yn ei bysgota nhw yn ffyrnig iawn. I ni'n tynnu llwyth o bysgod mas o'r môr, a mae yna bryder bod rhai mathau o bysgod yn enwedig yn mynd yn bryn. Felly mae'n bwysig bod ni'n ofalus gyda'r nifer o bysgod i ni'n tynnu mas o'r môr, bod e'n gynaliadwy, bod e'n mynd i fod na, am flynyddoedd a degawdau a canrifoedd i ddod. Right, wel, dewch i ni gael edrych te ar reolau dod i'r gwersi byw. Pyrrhach facso dyn nhw'n reolau. Just pethau, tri pheth i'w cofio yw nhw. Yn gynta, cofiwch allwch chi oedi os oes angen. Os ydw i'n mynd yn rhy gyflym i chi, mae croeso i chi wasgu pause ar y fideo ac oedi y ffrwd fyw. Yn gweud na i fi yn mynd i fod yn mynd nôl ymlaen o'r porwr i'r iPad, felly bydd na amser ychwanegol i chi fyna. Mae yna dysgrif ar gael i bawb sydd wedi cymryd ran heddi. Athrawon, gewch chi e-bost gan Dom ar ddiwedd y prawn tua 4 gloch gyda dolen i'r dysgrif. Gallwch chi roi i bawb sydd wedi cymryd rhan. Ac yn olaf, cofiwch bod allwch chi i ennill gwobrau, swag, a party pizza am ddim. Wneith Adobe dalu am party pizza i chi os newch chi cymryd ran yn yr her ysgol Express 2 gwaith. Na gyd yw hwnna yw bod chi'n cael 2 blwyddyn ysgol gyfan, neu 100 o blant, typun un o'r eina sy'n rwyddau i chi, i gymryd ran mewn gweithgareddau Express, a wedyn, os newch chi hwnna unwaith, i chi yn mynd i gael pecyn o wobrau am ddim wedi danfon i'r ysgol. Yr ail dro, pecyn arall o wobrau am ddim. Y trydydd tro, pecyn o wobrau am ddim eto, ond gewch chi hefyd barti pizza am ddim. Felly, ewch amdani ffrindiau, ewch am yr her Ysgol Express, a mae yna fwy o wybodaeth am hwnna athrawon ar gael i chi os sgroliwch chi reit i waelod y dudalen weithgareddau, sy'n sgrolio ar waelod y sgrin nawr. Os ewch chi reit i waelod y dudalen na, athrawon, mae yna ddolen sy'n mynd â chi i dudalen arall, le mae'r holl wybodaeth ynglyn â'r her Ysgol Express. Cyfle i chi gael party pizza, a fi'n siŵr llwch chi gael un cyn diwedd y tymor. Right, wel, dewch i ni gael mynd i edrych te ar yr dudalen weithgareddau heddi. Dewch i gael fy sgrin i fyny. Hanner tymor, steddfod ryrdd, a fi'n ngofio fel i wneud popeth yma. Right, dyma ni fi ar Express, fan dewch i fi gael mynd draw te. Dwi wedi agor y dudalen weithgareddau ar y tab drws nesaf. Chi'n gweld? Mae Express dy fi fan hyn. Felly bod hwb gyda chi ar un tab, yna Express ar y tab arall. A wedyn, ar tab arall eto, dwi wedi teipio yr URL yma, cyfeiriad gwe yma i fewn. Adobe.le, ni'n dweud Adobe, ni'n galw hwnna, Adobe, ond mae eisiau'r dot ar ôl yr Adobe. Adobe.le, Adobe, slice, Cefnfor 25, Cefnfor 25. Neu wrth gwrs, os oes da chi iPad, neu ddyfais sy'n sganio cod QR, allwch chi sganio'r cod QR sydd ar y sgrin fan hyn. A bydd hwnna yn dod â chi i'r dudalen yma. Bydd e'n dod â chi i'r dudalen yma ble ni'n mynd i fod yn gweld beth ni'n mynd i fod yn neud yn ystod y wers heddi. Cofiwch ddweud helo, rowch eich sylwadau yn y chat athrawon, llwch chi roi sylwadau ar YouTube.
Allwch chi roi'ch sylwadau ar y ddolen streamiad, neu, chi'n bod beth na i agor fy e-bost i lan hefyd. Felly, y cyfeiriad e-bost nes i ddefnyddio i ddanfon y dolenni atoch chi bore yma, cyfeiriad e-bost Adobe. Os ych chi moyn ymateb i'r neges na, yna fe welai fe a na i roi'ch cyfarchion chi i fyny ar y sgrin. Os na rhywun yn cael pen blwydd eddi, os rhywun yn newyddion pwysig, os rhywun wedi ennill gwobr yn Eisteddfod yr Urdd wrthos diwetha, rowch eich newyddion i ni, a fe rown ni eich cyfarchion chi i fyny ar y sgrin. Right, fi wedi agor e lan, mae'r e-bost yn agor, a sneb real ar y byd eto. Right, na i gadw golwg ar yr e-bost na. Right, wel, dewch i ni gael sgrolio lawr te a gweld beth i ni'n mynd i fod yn neud heddi. Wel, dyma ni, gweithgaredd 1, ffeithlyn am bysgota cynaliadwy. Felly, defnyddiwch y wybodaeth isod i greu ffeithlyn trawiadol am bysgota cynaliadwy. A cynaliadwy, yn Saesneg, y gair Saesneg yw sustainable. Sustainability yw cynaliadwyedd. A beth yw'r syniad na yw bod ni yn defnyddio, ac wrth gwrs yn pysgod yw byta nhw allan o'r cefnfor, ond bod ni'n neud e mewn ffordd le di ni ddim yn mynd i rhedeg mas yn y dyfodol. Bod ni'n neud e mewn ffordd ble mae'r nifer o bysgod sydd yn y cefnfor yn cael ei gynnal bod ni yn pysgota. Iawn, wel mae yna 4 rheswm fan hyn bod pysgota cynaliadwy yn bwysig. A ni'n mynd i ddefnyddio'r 4 rheswm yma i greu ffeithlyn. Ffeithlyn yw infographic. Os nag ych chi'n gyfarwydd â infographic neu ffeithlyn, i ystyr yw, mae'n debyg iawn i boster, ond mae yn boster yn ddyluniad graffigol sydd yn dangos eich dealltwriaeth ac yn rhoi fwy o wybodaeth i'r darllenydd. Right, dewch i ni gael mynd draw i Express i ni gael dechrau arni de. Right, a fel chi gweld, fi'n mynd i fod yn copio'r wybodaeth ma o fan hyn draw i Express. Felly bydd e'n ddefnyddiol os ych chi yn agor dudalen heriau. Iawn? Os ych chi moyn agor y dudalen heriau, cofiwch mai yn sgrolio ar weilio'r sgrin bydd e'n fyna drwy'r wers i gyd. Mae'n mynd ar hyd weilio'r sgrin fyna, adobe.cefnfor 25. Iawn, dewch i ni gael clatio bant. I ni'n mynd draw i Express. Nawr, dyma fi ar Adobe Express, ond mae Adobe Express ar hyn o bryd yn Saesneg, a licen ni ddefnyddio Express yn y Gymraeg wrth gwrs. Yna'r iaith orau yn y byd. Felly, dewch i ni gael newid Express draw i'r Gymraeg. A mae hwnna'n rwydd i wneud just yn y cornel top ochr dde. Lan fyna, yn y cornel top ochr dde, fe welwch chi eich avatar chi drws nesaf i'r gloch. Nawr, trwy cyfrifon hwb, mae'r avatar yma yn rhyw liw glas golau gyda felly striben glas arall yno fe. Felly, cliciwch ar yr avatar, a bydd hwnna'n agor y ddewislen, a i ni moyn clicio fan hyn ar y gogen, y gogen sy'n dweud settings. Iawn, cliciwch ar y gogen settings mwyn agor y ffenest gosodiadau i fyny. Ar y ffenest settings, i ni'n mynd i fynd i'r gwymplen gyntaf. Na gyd sy'n angen i wneud, sy'n eisiau mynd i bob man ma, just i'r gwymplen gyntaf yn unig ble mae'n dweud English United States. Cliciwch ar y botwm i agor y gwymplen, a fe welwch chi, mae'r dewis cyntaf fan hyn ar dop y restr, ble ni'n heiddi bod wrth gwrs ar dop pob restr, yw'r Gymraeg. Felly cliciwch fyna Cymraeg, a ni wedi newid iaith Express draw i'r Gymraeg, felly allai gau yr ffenest gosodiadau i lawr gan glicio ar yr X yma fan hyn. A dyna ni, i ni nawr yn defnyddio Express yn y Gymraeg. Right, wel dewch i ni gael clatio arni de i greu'r ffeithlyn yma. Wel, i fi moyn creu graffig, a y ffordd cyflymau ddechrau creu graffig ar Express yw i ddefnyddio'r deilsen fawr werdd sydd dan ni fan hyn ar y dudalen cartref sy'n dweud creu graffig. Felly cliciwch ar y deilsen werdd, a dyma ni, i fi wedi agor y golygydd i fyny, a i fi'n barod i ddechrau. Right, wel, y peth cyntaf ddylen ni wneud yw enwi ein prosiect, fel bod e'n hawdd i ddod o hyd i hwn yn y dyfodol. Chi weld ar top yn hyn mae'n dweud heb deitl ar hyn o bryd,
Mae angen I fi newid hwnna I roi teitl addas I hwn. Felly beth am I fi I newid I rhywbeth fel Cefnfor 2025. Neu beth am poster, neu ffeithlyn Cefnfor. Ffeithlyn Cefnfor 2025. A wedyn, pwyso enter ar eich Cefnfor, dyna ni, a mae hwnna wedi enwi y ffail. Allwch chi wneud hwnna ar unrhyw bwynt. Sdim rhaid chi wneud ar y dechrau, ond os na dwi'n wneud ar y dechrau, fi'n tueddu anghofio. Felly, na pam I fi'n wneud e nawr. Iawn, wel, nesa te, I fi'n mynd I ychwanegu cefndir addas. A ar ôl I fi'n wneud y cefndir, I fi'n mynd I neidio draw i'r iPad a dechrau to. Felly, os ydw i'n mynd ychydig yn gyflym, peidiwch â phoeni, mae digon amser gyda chi. Right, wel, cefndir, le allai ddod o hyd i'r hynna. Mae'r cefndiroedd o dan yr elfennau. Nawr, ar eich ochr chwith chi, fe welwch chi y bar offer, a lawr tuag at gwaelod y bar offer, ddim reit ar y gwaelod, ond tuag at gwaelod y bar offer, fe welwch chi botwm sy'n dweud elfennau. Cliciwch ar hwnna, ac dyma ni, I ni'n gweld yr elfennau. Nawr, mae elfennau yn cynnwys mwy na y cefndiroedd yn unig. Ni hefyd yn gweld pethau fel asedau dylunio, sef sticeri cool I ddefnyddio. Cefndiroedd, dyna beth ni moyn nawr, ond hefyd dyma ble mae'r siapiau a'r eiconau. A os ydych chi yn moyn tynnu llun siap, allwch chi wneud hwnna o dan siapiau fel hyn, gyda wahanol frwsys paint. Felly, I ni moyn y cefndiroedd yn gyntaf heddi, felly dewch fi gael clicio ar cefndiroedd. Dyma fe. A nawr allai chwilio. Allai chwilio mewn fan hyn. Beth am I fi chwilio am y gair Saesneg ocean? O-C-E-A-N. Ocean. Wel, waw. Right, 713 o ddewisiadau da fi fan hyn. A fel allwch chi weld, allwch chi sgrolio drwyddo nhw. A beth dwi'n licio wneud ar Express yw just i'r trial nhw mas ar y dudalen. Achos os dwi'n dewis un, enghraifft hwnna, a penderfynu bod fi ddim yn siŵr, allai just dewis un arall. Chi'n gweld? Allai gadw mlaen mynd trwy'r gwahanol... Waw, cool. Trwy'r gwahanol gefndiroedd yma. A just clicio arnyn nhw a gweld nhw ar y papur. Iawn? Sdim rhaid I chi ychwanegu un, a wedyn tynnu fe I ffwrdd, ychwanegu un arall. Iawn? Felly, cliciwch chi drwyddo nhw, triwch chi nhw mas, tan bod chi'n hapus gyda'ch cefnforaidd. Ydy hwnna'n air? Ydy, mae'n air am heddi. Ydy, cefnforaidd. Pam lai. Right. Fi'n mynd I fynd am hwnna. Licio hwnna'n fawr iawn. A dyna ni, fi wedi cyrraedd diwedd y cam cyntaf yna ar y porwr. Felly fi'n mynd I neidio draw i'r iPad nawr a wneud hwnna gyd eto. Felly mae yna amser gyda chi nawr. Os ydych chi dal yn chwilio am eich cefndir chi, cymrwch eich amser achos fi'n mynd I ddangos y cyfan eto nawr ar yr iPad. Iawn, dych chi gael tynnu'r porwr I ffwrdd, a'r iPad ymlaen, dyma fe, a bant a ni. Nawr, dyma fi ar dudalen cartref ar iPad, a os ych chi'n cofio be nes I oedd clicio ar y deilsen werdd na sy'n dweud creu graffeg. Felly dyma fi'n pwyso ar hwnna. A I fi yn barod I ddechrau. Nawr nes I enwi'r ffeil yn do fe. Felly dewch I fi gael tapio lan ar y top ble mae'n dweud heb deitl. Dewch I fi gael delay y teitl yma sy'n ma. Pop, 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 pop. Oh, dear me. Beth I fi'n neud? Dyma fe. Trial to. Delay, na fe. A mae hwn yn ffeithlyn cefnfor. Na fe. Iawn. Nes I roi rhyw ddot fach yn ganol y gair ffeithlyn fyna, yn lle Cywiro hwnna de. Nôl o fi. Iawn, a fi wedi rhoi bwlch yn ormod fyna. Na fe. Iawn. A dewch I ni gael ychwanegu y cefndir. Felly eto I fi mioen agor ar elfennau. Felly draw'r ochr chwith y sgrin. Just fan hyn. Nage, fi'n pwyntio ffordd rong. Just fan hyn. Lawr fyna. Lawr fyna.
Chi'n gweld elfennau. Elfennau. Felly, clic ar hwnna, tap. A lan ar top, dwi ddim yn moyn pob un, dwi ddim yn moyn y asedau dylunio, dwi eisiau'r cefndiroedd. Na chwilio fan hyn eto am ocean, O-C-E-A-N. Gret. A to, allai sgrolio trwyddo. Allai drial gwahanol gefndiroedd mas. Hwna'n ni'n gwl. A mae'n wahanol iawn i'r beth da fi ar y poror. Felly a fi am hwnna, dwi'n meddwl. Right, nawr te. Nôl a fi i'r poror i ni gael symud ymlaen i'r cam nesaf. Felly, dwi'n cael tynnu'r iPad i ffwrdd a ychwanegu y poror yn ôl. Iawn. Wel, beth sy'n eisiau fi ddechrau meddwl dan? Pan ych chi'n creu ffeithlyn, mae'n wahanol i boster. Cos ar boster, i chi falle moyn un darn o destun i sefyll mas. Mae un teitl mawr. Falle, dychmygwch bod chi'n creu poster ar gyfer cyngerdd. Falle bod y gair cyngerdd yn mynd i fod yn enfawr yn dweud. Ond gyda ffeithlyn, i chi yn moyn meddwl am gadw lle i'ch gwybodaeth chi. Dyna un o'r pethau cyntaf chi moyn wneud, yw meddwl am rhaid ble mae'n ffeithiau i mynd i fynd fan hyn. Fel i fi mynd i rannu'r dudalen i fyny ar gyfer y ffeithiau yma. A mae defnyddio siapiau yn ffordd gret o wneud hynny. Iawn te. I fi mynd i ddechrau bant gyda just petrial. Iawn? Felly, i ddod o hyd i betrial, i fi unwaith eto mynd i fod yn clicio ar yr elfennau ar yr ochr chwith. Ac ar y top wedyn, dwi'n mynd i fod yn mynd i'r siapiau. A dyn ni ddim yn moyn chwilio ocean. A dwi ddim yn mynd i chwilio am betrial, dwi jyst yn mynd i sgrolio lawr. Chi'n gweld fan hyn, mae'n dweud rectangles. Allai sgrolio ar draws, a dyma'r un dwi eisiau, just petrial solid. Clic ar hwnna. A na fe wedi ychwanegu i'r dudalen. Right, wel, fi'n mynd i newid maint hwn. Felly dwi'n mynd i gydio yn y dolenni yma fan hyn, a dwi'n mynd i ddefnyddio'r dolenni ochr, achos mae'r dolenni ochr yn gallu newid siap y petrial. Dwi'n gweld, mae'n gallu gwneud yn hirach, ni'n byrach, llwch chi gael sgwar fel yna. Os ych chi'n defnyddio'r dolenni cornel, mae'n cadw'r siap yr un peth, a mae'n newid y maint. Mae'n jyst yn gwneud yr un siap yn fwy neu'n llai. Ond os ych chi eisiau newid y siap i hun, mae eisiau chi ddefnyddio'r dolenni ochr a top. Right, wel, dwi'n mynd i lusgo hwn ar draws y papur. Rhywbeth fel yna. A bydd angen 4 o'r ein arnau, ond dwi'n mynd i gael yr un cyntaf yn berffaith gynta cyn dyblygu fe. Felly, mae eisiau chi ddechrau meddwl, oeddi hwn yn mynd i ffitio. O dwi'n mynd i gael 4 o'r ein ar dal, a mae eisiau lle i deitl ar top, yn dos e? Felly, dechrau ni gael 1 fyna, 2, 3, 4... Ia, mae hwnna tia'n iawn fydden ni'n dweud am y lle dy fi ar y top wedyn i'r teitl. Right, nawr, ar hyn o bryd, mae'r petrial yma yn ddi, a dwi ddim yn hoff o hwnna. Dwi eisiau lliw rhyw liw sy'n hala fi feddwl am y cefnfor, felly rhyw fath o las, dwi'n meddwl. Hydewch fi gael clicio te draw'r ochr chwith ar y lliw llenwi. Clic iddo fe. A fe welwch chi'r ffenest bach yma yn agor, llenwi. A mae'n edrych fel, wel, sydd lot o liwiau fan hyn. Ond os gliciwch chi ar mwy o liwiau, aha, dyma ni, llwyth o liwiau hyfryd fan hyn. A mae yna liwiau glas neis iawn fan hyn, yr y linell ma, a dim ots dy fi'r porffor golau yma chwaith. Mae'n rhain yn eitha glas yn dod. Felly, dwi'n mynd i drial un o'r rhain. Beth am hwnna felly? Neu llai fynd trwyddo nhw a gweld pa liw sydd yn gweithio. Llai chi drial un tywyll, neu golau. Dwi'n mynd i fynd am hwnna, dwi'n meddwl. Right, wel dyna fi'n hapus gyda hwnna. Nawr, mae angen i fi gael 3 arall o'r rhaid. Mae da fi ar y nidalen weithgareddau. 4 ffaith. 1, 2, 3, 4. 4 rheswm bod angen i ni bysgota yn gynaliadwy. Felly, dwi eisiau 1 petrial i bob rheswm. Felly, unwaith i chi wedi gwneud rhan cyntaf, mae'n rwydd nawr i ddyblygu fe. A chi'n gallu gweld nawr pam dwi wedi dewis y lliw cyn dyblygu. Oherwydd os byddwn ni'n dyblygu wedyn dewis y lliw, byddai rhaid i fi newid y lliw i bob un o'r rhain sydd yn
gwasraffu bach o amser, ynddo e? O'n i bai bod chi moyn gwahanol liwiau, wrth gwrs, falle o'ch bod chi. Right, dwi'n mynd i ddyblygu hwnna de, gan glicio ar y botwm sy'n dweud dyblygu. Dyna'r ail un. A to, dyblygu. Nawr te, chi'n mynd i weld nawr, chi'n eich pink yn helpu i gael y bwlch rhwng yr siapau yma, yr un peth. A dyna fi, 4 llinell, yr un maint, yr un lliw, gyda'r un bwlch rhyngddyn nhw. Chi'n meddwl beth, dwi'n meddwl bod fi'n symud popeth lawr tyma bach, felly dych chi'n gael dod lawr. A wneud e wneud y to, wneud e helpu fi gael, dyna fe, chi'n gweld y bylchau na, yr un maint. Fel na. Gret. Dyna fe, dwi wedi cadw nawr 4 lle ar yn hydalen ni ar gyfer y ffeithiau am bysgota, y rhesymau dros bysgota cynaliadwy. Right, draw i'r iPad, i ni gael wneud yr un peth. Dewch i fi gael, tra bod fi'n wneud hwnna, dewch i fi gael gwirio, o dwi wedi cael e-bost gan rhywun. Dewch i ni gael gweld... Nagw. Pawb yn dawel heddi? Na i, pawb yn gweithio'n dawel heddi? Dim problem. Right, dyma fi nôl ar yr iPad, a dewch i fi gael ychwanegu yr petrial cyntaf na eto. Os chi'n cofio, es i'r elfennau eto ar y chwith. A tro yma, lan ar y top, yn hytrach na'r cefn diroedd, dwi'n sgrolio draw i'r siapiau. A mae dal yn chwilio am y gair ocean na, felly dwi'n mynd i glicio ar yr X i glirio'r chwiliad na. Cuddio'r bysellfwrdd, sa'n ma'n hwnna. Dyma ni, rectangles fan hyn, eto chi'n gweld lle sgrolio'r draws, a'r trydydd un fan hyn yw'r un solid. Dyna fe. A fel nes i trwetha, y peth cyntaf fi'n mynd i wneud yw defnyddio'r dolenni hir. Na fe, dwi'n mynd i gael 4 o'r ein i fewn. 1, tua 2, tua 3, tua 4. Ie, na fe. Iawn, dwi'n jyst wneud hwnna i weld oedi'r maint yn iawn dy fi. Iawn, a nawr dewch i ni gael dewis lliw ar gyfer y petrial yma. Drawr y chwith, dewis yr sgwaryn bach llenwi, mwy o liwiau. Llain dywyllach y tro yma. Na fe, fel yna. Ie, fi'n licio'r lliw yna. A nawr allai ddyblygu fe, gan tapio ar dyblygu, na fe. 2, dyblygu eto. 3, chi'n gweld chi'n eich pink na, dangos i fi bod y bwlch rhwng y siap yma'r un o dan o fe, yn union rhyw peth ar siap nesaf lawr. Dyblygu eto. Dyna ni, chi'n eich pink yn helpu eto fan hyn i gadw popeth wedi alunio'n daclus. Gret. Iawn te. Fi wedi dal lan ar yr iPad, draw a fi i'r porwr i ni gael ychwanegu teitl. Dyna bydd yn cam nesaf ni. Ychwanegu teitl. Iawn, tynnu'r iPad i ffwrdd o'r sgrin ac ychwanegu y porwr yn ôl. A dewch i ni gael ychwanegu'n teitl te. Felly dwi yn mynd i fynd y tro yma ar y chwith i'r botwm uwch ben elfennau sy'n dweud testyn. A ar dop y ffenest testyn, fe welwch i'r botwm mawr glas sy'n dweud ychwanegwch eich testyn. Nawr te. Mae eisiau teitl arna i. Iawn? Felly'r teitl dwi'n mynd i ddefnyddio yw hwn. Pam fod pysgota cynaliadwy yn bwysig. Copi o hwnna. A wedyn control fi, glido fe mewn. Neu chi just deipio fe mewn. Chi fi'n bod yn bach yn ddiog fan hyn. Yn copiog yn glido fe. Ond os ych chi yn mynd i copio glido, dewis testyn, control C. Ar eich bysellfwrdd dal y lawr control. A tra bod control yn cael ei wasgu lawr, chi hefyd yn gwasgu C unwaith. Ac yna mae control yn dod i ffwrdd. Mae hwnna wedi gwneud copi. A draw yr express wedyn, yn yr blwch testyn, i ni'n mynd control, a ni'n gwasgu fi sy'n drws nesau i C. Mae C a fi drws nesau iddi gilydd ar eich bysellfwrdd chi. Just uwch ben y bylchwr. A'r un beth o dala control i lawr, a tra bod chi'n gwasgu control i lawr, chi'n tapio fi unwaith, ac yna tynnu control i ffwrdd, a mae hwnna'n glido, mae'n pasto fe mewn ar eich tudalen chi. Right. Dyna'r teitl fyna. Sa'n hoff iawn o'r ffont na'r maint. Dych chi'n gael sort o'r maint mas yn gynta. Dwi'n moyn bod hwn ar 2 linell, felly fi'n mynd i wthio'r ochr. Chi'n gweld? Fel i ni'n neud gyda'r petrial, os i fi'n defnyddio ddolen hir yma ar yr ochr, mae e yn gwthio llinellau'r testyn o amgylch. Iawn.
A wedyn, allai ddefnyddio'r ddolen gornel. Nawr, pan mae'ch blwch testyn chi fach, dim ond un dolen gornel sydd chi. Iawn? Dych chi'n cael symud o'n draw yn fwy i'r canol. Ond unwaith chi wedi dod lan, na fe, chi'n gweld unwaith mae'n cyrraedd maint eitha mawr, i chi'n cael dolen gornel wedyn ym mhob cornel. Right, okay. I am rhywbeth fel na. Felly na i gael bysgodyn draw fan hyn ar yr ochr dde. Na i gadw lle i bysgodyn draw fan na. Right, pam fod bysgota cynaliadwy yn bwysig? Dwi'n meddwl bod eisiau marc cwestiwn fyna. Cwestiwn yw hwnna, mae'n swnio fel cwestiwn i fi. A nawr mae eisiau ffont arna. Felly, allwch chi fynd trwy'r ffontiau argymhellir. Iawn, sgrolio ar draws. Neu allwch chi glicio gweld y cyfan. Ond chi'n meddwl beth i fi'n licio, dwi'n eitha old school, dwi'n eitha traddodiadol. Dwi'n eitha licio mynd i'r gwimplen ffontiau fel hyn. A sgrolio'n gyflym trwy'r ffontiau a gweld pa un sydd yn neidio mas arna ac yn rhoi blas cywir ar gyfer y dyluniad. Felly fi eisiau hwn i'r fod yn rhywbeth, chymod, ond dwi'n mynd i gael rhywbeth sy'n hala fi feddwl am y môr, sy'n hala fi feddwl am fwyd, neu dwi jyst yn moyn rhywbeth sydd yn glir ac yn gadarn. A wrth sgrolio'n weddol gyflym, fe welwch chi bod rai ffontiau neidio mas ydych chi. Enghraifft, mae hwnna wedi neidio mas ydych chi nawr. A chi'n meddwl beth, mae hwn wedi hefyd. A mae hwn wedi hefyd. Felly, chi'n gweld, mae sgrolio'n eitha cyflym trwy... mae hwnna wedi... welwch chi bod rai ffontiau, unwaith chi wedi gosod eich naws, chi wedi gwneud y cefndir, fi'n gwybod pa liwiau fi'n gwneud, fi'n gwybod beth yw'r thema mae'n gwneud ar môr a physgod, fe welwch chi bod sgrolio trwyddo fel hyn, bydd rai ffontiau jyst yn neidio mas atych chi. Ac yn dweud, hei, fi'n addas ar gyfer hwn. Enghraifft, dwi'n meddwl bod sawa gymi yn mynd i fod yn addas. Dych chi'n cael tri ara. Ydy ma fe, fi'n licio hwnna. Nawr, allai wthio peth o amgylch to ma. Felly bod e... Chi'n gweld beth fi'n neud nawr yw dwi yn newid rhwng gwthio maint y bocs ar draws gyda'r ddolen hir a hefyd maint y testyn I hun gyda'r dolenni cornel. A fi'n edrych I weld ble mae pethau'n eistedd ore. Mae hwnna'n bach yn rhyfedd yn dweud, achos mae cynaliadwy yn lot hirach na pob llinell arall. Felly bydde fe'n well fel yna. Neu mae fe hefyd yn gweithio'n eitha neis fel yna, yn dweud. Dwi'n licio'r bwlch na. Felly, arbrofwch gyda hwnna. Right, dwi'n mynd I adle fel yna, a dwi'n meddwl bod fi'n mynd I just, dyna ni, dod lan am maint hwnna. A mae yna led y fi fan hyn, dwi'n mynd I roi pysgodyn mewn yn y bwlch na. Gret. Hyfryd. Dewch ni gael dod o hyd I pysgodyn. Nawr dwi'n mynd I fynd i'r elfennau. A dwi'n mynd I fynd i'r asedau dylunio tro hyn ar y top. Asedau dylunio. A na I just chwilio fan hyn am fish. A chi'n gweld yn yr asedau dylunio, mae rhain yn sticeri. Iawn? Felly, os typun un o'r rhain I chi'n ychwanegu, bydd dim cefndir iddyn nhw. Felly, mae rhain yn gret I roi ar ddyluniad fel hyn. A mae llwyth ma. Chi'n gweld? Mae dros 1,300 o wahanol sticeri dy fi I roi fan hyn. Sa'n mae'n pysgodyn air. A dwi'n chwilio felly am un sy'n edrych fel pysgodyn sy'n cael ei bysgota yn y môr. Beth am hwn? Clic. A dyna fe wedi ychwanegu fe. A lleddol lan o hwnna nawr. A roi e fan hyn. Ailfeintio. Cilch droi felly. Fel yna. Nawr ar hyn o bryd mae'r pysgodyn o flaen y testyn. Felly mae eisiau fi I newid trefn y heinau fan hyn, tynnu'r pysgodyn yn ôl tu ôl y testyn. Gret. Nawr bod fi'n gwneud hwnna, y peth olaf na I fan hyn nawr yw newid lliw y testyn I hun. A felly rhoi amlinell hefyd. Mae e yn ddi, yn automatic, am y dyn iawn, ond beth am mynd am felly rhyw las tywyll iawn. Na I glicio ar y llenwi fan hyn, dwi wedi clicio ar y testyn, llenwi, a na I fynd am y glas tywylla posib. Dyna ni. A beth am roi amlinell outline o amgylch hwn hefyd. Felly na I fynd i'r trwch amlinell, llusgo hwn ar holl ffordd I fyny. Na fe, chi'n gweld yr amlinell fyna. Nawr mae wedi dewis lliw glas,
Ond mae'r glas yna'n debyg i'r glas sydd yn un y llenwad, felly dwi'n ddim yn rwydd iawn i'w ddarllen. Mae eisiau chi gael cyferbyniad, gwahaniaeth eitha mawr rhwng y llenwad a'r amlinelliad. Iawn, felly na i glicio'r amlinelliad a dwi'n mynd i ddewis glas tipyn yn o leiach. Lle ni hyd yn oed mynd am un gwyn, neu lwyd golau. Ond dwi'n meddwl bod y glas golau na, dyna ni, yn gweithio neis. A mae hwnna nawr, dwi'n gweld y testyn yn gliriach nawr dros y pysgodyn draw fan hyn. A mae'n haws i'w ddarllen. Right. Dyna'r teitl wedi wneud ar yr iPad. Dim yr iPad, ar y porwr. Draw a fi yr iPad i wneud hwnna nawr te. Gobeithio bod chi'n cael hwyl. Gobeithio bod pawb yn canolbwyntio. Ac yn brysur nawr. Yn dewis eich ffontiau, yn dewis eich lliwiau ac eich amlinell. Reit, wel, dyma fe. Dwi'n mynd i ychwanegu testyn, felly am testyn, ychwanegwch eich testyn, dyna fe. A allai neidio draw. Nawr, mae da fi'r app Adobe Express ar agor, ond hefyd mae da fi app Safari ar agor fan hyn, ar y dudalen heriau, nes i sganio'r cod QR, mwyn agor hwn i fyny. A nawr dwi just yn mynd i ddal y mis a llusgo dros fe. Nawr, mae hwnna ar yr iPad yn gallu bod tymau bach yn tricky. Yndi. Chi'n gweld, mae fe'n dewis y linell uwch ben. Dwi'n treol to. Right, na fe. Unwch chi'n neud na wedyn, tap arno fe, copy. Nôl draw i Express. Nawr te, i lido hwnna mewn, pan mae'ch bysellfwrdd chi yn agor lan, chi'n gweld mae'r keyboard, y bysellfwrdd ar agor ar waelod y sgrin dy fi ar yr iPad fan hyn, mae yna fotwm, just fan hyn. Le mae fe? Just fan hyn. Nawr, nid y sisiwr, a nid y dau ddarn o bapur, ond yr un nesaf draw. Y trydydd botwm ar draws fan hyn, drws nesaf i fi, sef clipfwrdd D a darn o bapur gwyn. Hwna yw glido. Felly tap ar hwnna, a dyna ni, mae wedi glido hwnna mewn. A nawr lle guddio'r bysellfwrdd. Right. Nawr, mae hwnna wedi wneud, fi'n mynd i ailfeintio yn sydyn, lan ar testyn, chwilio ffont, gret, dyna fe. Tro ma, mae'r bwlch dy fi ar y top. A mae hwnna'n gweithio'n iawn. Na i wneud lliw y testyn ma nawr, te felly, beth am i fi gael newid lliw y testyn i fod yn wyn, a wedyn lle i roi amlinell glas tywyll, iddo fe. Ffordd arall rownd. A na i fynd a trwch yr amlinell reit lan. Wel, mae hwnna'n cool. A mae'n wahanol iawn yn dweud i'r be nes i draw ar y porwr. Right, mae eisiau pysgodyn yna, felly chi'n cofio es i'r elfennau, a draw i'r asedau dylunio. Fan hyn mae'r sticeri. A dwi'n chwilio fan hyn am fish f.i.h. Enter. A to, dwi'n chwilio fan hyn am bysgodyn. Rhywbeth sy'n edrych o bysgodyn sy'n cael ei bysgota o'r môr. Dyma ni beth am hwn. Lan a fe. Dyma fe fan hyn yn y cornel. Cilch droi. Fel na. A nawr, dwi'n mynd i ddefnyddio'r stack heinau i roi'r pysgodyn tu ôl i'r testyn. Dala mis lawr ar y pysgodyn yn y stack heinau a symud e lawr un. A dyna ni, mae hwnna nawr tu ôl i'r testyn. Gret, right, wel, nôl â ni te i'r porwr i ni gael symud ymlaen a dechrau llenwi'r bocsys yma. A mae pethau'n mynd i gyflymu nawr, mae pethau'n mynd i fod yn haws nawr. I ni. Right. Felly, dewch i ni gael cydio yn y ffaith gyntaf, y reswm gyntaf. Bwyd i bobl. Felly, dwi'n mynd i ddewis y testyn i gyd, gwneud copy, Ctrl-C. A draw i Express, a dwi'n mynd i ychwanegu testyn eto. Felly, ty am testyn, ar y chwith, ty am testyn, a lan ar y top, ychwanegwch eich testyn. A dyna fe. A wedyn Ctrl-V. Nawr, y tro ma, mae angen i'r testyn i fod yn glir i ddarllen. Iawn?
mae eisiau bod yn hollol glir i ddarllen. Felly nawr, dwi ddim yn moyn ar sawl gymu yma. Dwi ddim yn, mae'n gret fel teitl, ond ddim ar gyfer darn o destun hirach. Felly nawr, dwi'n mynd i'r un peth to. Dwi'n mynd i sgrolio drwyddo. Right, os na ffont fan hyn, neidio allan i fi fel, hei, dwi'n glir iawn ac yn hawdd i ddarllen. A chi'n bod beth? Mae hwn yn amaranth. Clicio hwnna. A os gliciwch chi hefyd, os oes cwimplen i gael, drws nesau i enw'r ffont, mae'n meddwl bod na fwy nag un fersiwn i gael. Amaranth regular. Falle yna i fynd am yr amaranth bold yma. Dych chi'n gael triale. Dyna ni. Gret. Fi'n hoff o'r ffont na. Mae'n glir iawn yn dweud. Right, a nawr fi'n mynd i wneud rhywun peth to. Dwi'n mynd i wthio pethau o amgylch. Fel yna. Nawr, dwi'n mynd i gael testun ar un ochr, a wedyn llun ar yr ochr arall. Felly dwi eisiau bod y blwch testun yma bron iawn yn cyrraedd hanner ffordd ar draws y dudalen. A mae'r linell binc na sy'n dod lawr y canol yn dweud bod fi hanner ffordd ar draws y dudalen. Dwi ddim eisiau bod y testun reit ar ymyl y papur draw fan hyn. Dwi eisiau bod yna chydig bach o fwlch draw fan hyn. Iawn, bach o awyr iach cyn bod y testun dechrau. Felly, dwi'n meddwl bod hwnna'n ffitio yn dda mewn yna. Hefyd, bwrwch olwg dros yr rai eraill. Nawr, mae'r ffaith nesaf, neu'r reswm nesaf, chydig yn hirach ar un ola hefyd. Felly, os fydden ni'n cadw'r un maint ffont, mae rai eraill yn mynd i fod bach yn rhy fawr. Felly, falle dylen ni wneud y ffont yn llai ar yr un yma, fel bod lle gyda fi i gael yr un ffont gyda mwy o eiriau yn y bocsys sydd i ddod. Iawn? Bach o tip i chi fyna. Right, dyna ni, bwyd i bobl. Right, wel, dwi'n mynd i ddyblygu hwn nawr a wneud yr 3 darn testun nesaf. Felly i wneud hynny, dwi jyst yn mynd i glicio ar y 3 dot. Nawr, oedd wedi roi yn yr glas yma. Nawr, eto allech chi fod yn newid lliw y testun fan hyn. D, falle. Neu wyn, os mae'ch cefndir chi yn dywyll. O'n i'n eitha licio'r glas tywyll, na fi'n mynd i'w nôl i hwnna. A gallech chi hyd yn oed roi amlinell ar hwn os ydych chi eisiau hefyd. Dych chi'n gael roi amlinell. Na falle byddai amlinell wen yn gweithio neis fan hyn. Ond y peth pwysica gyda'r testun yma yw ydw e'n hawdd i'w ddarllen. Iawn? A chi'n meddwl beth, dwi ddim yn meddwl oedd angen yr amlinell. Na, dwi'n meddwl mae'r peth cliriaf fan hyn oedd yr glas tywyll heb amlinell. Iawn? Felly, just triwch bethau mas, ond hefyd, dewyswch y peth sydd fwy a clir. Right, fi'n hapus gyda hwnna, felly dwi'n mynd i glicio yna fe, 3 dot, dyblygu. A dyma ni, copi o hwnna, a draw o fi nawr te i y linell nesaf. A ma'n o'n fi'n neud na nawr. Dyma fi, dyblygu, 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 na fe. A chi'n gweld y llinellau pink yn helpu fi i gael popeth yn ei le. Na fe. A nawr yna gyd sy'n angen i fi wneud yw cyfnewid y testun sydd yn y bocsys na. Dyma'r ail reswm. Na ni. Dych chi fi gael clicio ar y blwch yma. A wedyn, gallwch chi lusgo dros y cyfan. Neu, beth sy'n haws yw i clicio 2 gwaith. Na beth i fi wneud. Clicio mewn yn hyn, fel sy'n fi'n mynd i deipio. A nawr, os clicio 2 gwaith, mae'n dewis y gair. Clic, clic. Chi'n gweld? Dewis 1 gair. Os chi'n clicio 2 gwaith, clic, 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 yn gyflym, mae'n dewis popeth. Control V, a dyna hwnna mewn. Right, nawr mae lle dy fi i ymestyn sharp y box. Fel bod fi ddim yn gofyn newid maint y ffont. Dwi ddim yn moyn bod y ffont yn wahanol maint. Os nad dwi'n gallu ysgoiau. Iawn, yn ddelfrydol fi moyn bod y ffont yn ars yr un maint. Mae'n gallu edrych bach yn ryfedd i gael ffeithiau gyda maint ychydig bach yn wahanol y ffont. Os chi yn mynd i newid maint ffont, chi bron o bod yn well newid e yn sylweddol bod ffont lot yn fwy neu lot yn llai. Os mae, chi'n modd, ychydig yn llai, ychydig yn fwy, mae'n gallu edrych bach yn ryfedd. Rhywun beth to, Control C, draw ar y dudalen weithgareddau, Control V, draw fan hyn, to, newid, na ni, fi jyst ymwneud y lawr i 4 llinell, dwi'n meddwl. Rhywbeth fel yna. A wedyn, yr un olaf fan hyn, mae hwn yn ddarn mawr o destun, felly fi rhaid i hwn fod ar
5 llinell. Dych chi'n gael gweld. Clic fan hyn, clic eto, fel bod fi moyn barod deipio, a cofiwch, unwaith chi wedi gwneud na, clic 3 gwaith. Clic, clic, clic. Hwna dewis popeth. Control V, glido fe mewn. Ie, mae rhaid fi gael 5 llinell. Felly man nhw fod yn llawn. A dwi wedyn yn mynd i symud hwnna i fyny wedyn, fel bod e, na fe, hanner ffordd i fyny yr siap. Na ni, a mae'r blychau testyn yna nawr yn edrych yn daclus, mae yna gyd bwysedd neis rhyngddyn nhw, a mae'r maint ffont yr un peth yn bob un ohonyn nhw hefyd. Iawn? Yr unig un felly dwi ddim yn rhy hoff ono fe yw hwn. Felly falle bod e'n well bod fi yn newid ei fod yn 5 llinell. Ydy, fi'n credu bod e. Na fe. Mae hwnna'n declusach yn dweud. Oedd y gair Cefnfor oedd yn hongian draw, yn rhy bell draw i'r ochr dde. Rhaid, wel pam i fi wedi cadw'r lle yma te? Wel wrth gwrs i roi lluniau fe. Felly, yr reswm gyntaf am dros bysgota cynaliadwy yw bod angen bwyd i bobl am ganrifoedd a y blynyddoedd i ddod. Felly dewch i ni gael mynd i'r cyfryngau a'r lluniau, a ni moyn nhw'n fod yn bysgod mae rhywun yn barod i fwyta. Felly beth am rhywbeth fel grilled fish? Grilled fish. Neu chi hyd yn oed roi fish fingers mewn, neu rhywbeth fel yna. Iawn? Beth yw'ch hoff bysgod chi i fwyta? Neu fwyd o'r môr, sy'n rhaid bod yn bysgodyn, gallu fe fod yn gorgimwch, neu beth bynnag, chi'n moyn. Na drill hwnna, grilled fish. Fi'n siŵr gewn ni rhywbeth fan hyn. Na, te. Dyma ni rhywbeth fel hyn yn edrych yn flasus. Mae'n edrych yn hyfryd. Mae rhywun wedi rhoi rhyw space diddorol ar hwnna. Mae'n edrych yn neis hefyd. Felly dwi jyst yn mynd i ddewis nawr unrhyw un o'r rhain. Dwi'n meddwl sydd yn edrych yn flasus. Mae sy'n mynd i weithio ar yn ddyluniad i. Fine. Dyr yma, dewis un. Right, beth am... Ia, hwnna te. Clic ar hwnna, a dyna fe mewn. Right, nawr te, beth dwi eisiau gwneud yw ffitio hwn ar y siap. Felly dwi'n mynd i ailfeintio. A dod lawr o fe. Nawr, bydd y llunellau pink yn fy helpu i gael hwnna i ffitio yn union yr un maint ar petrial glas. Iawn, mae hwnna'n edrych yn daclus iawn fel nawr, yn dweud. Mae eisiau'r llun i fod tu ôl, mae'r pysgodyn yma, chi'n gweld mae dros gynffon y pysgodyn, felly dewch i fi gael dod lawr ar llun yna tu ôl i'r pysgodyn. A na'r unig bryd bydd angen i fi wneud na yw ar un top yma fan hyn. Bydd popeth arall yn glir, dim eisiau fi wneud e bob tro. Right, mae hwnna'n edrych yn gred. Right, nesa te, cefnforoedd iach. Right, wel mae eisiau fi gael falle llun o dan yr môr gyda falle chymod, bywyd y cefnfor mewn hwnna. Beth am rhywbeth fel Ocean Life? Ocean Life. Nawr te, dyma ni. Gret. Rhywbeth sy'n dangos llwyth o... hyfryd. Llwyth o wahanol bysgod. A sgwlwch ar yr holl wahanol fathau o anifeiliad sy'n yn y llun na. Gwych. A na fe, fi jyst yn ailfeintio hwnna lawr, a chi'n gweld mae'n ffitio'n daclus ar y petrial. Na ni. Trio cadw'r bwlch yma wedyn ar yr ochr fan hyn, yr un peth ar bwlch ar yr ochr fan hyn. Iawn, ni gael cydbwysedd, balans, cydbwysedd. Rwy'r un nesaf te yw helpu'r blaned. Beth am rhywbeth fel Ocean Planet? Mae hwnna'n rhywbeth bach ryfedd i chwilio am, ynddo fe? Ond fi eisiau, chymod, neu allai ni jyst cael y blaned i hun. Allai ni jyst chwilio am Planet Earth. Beth am Ocean Earth? Trin ni hwnna. Ocean Earth. Felly llun o'r byd o'r gofod yn dangos yr cefnfor, felly. Hwna'n eich yn las iawn, ynddo fe?
A am hwnna. Na fe. Gwych. A nawr chi'n gweld mae'r llunellau pink mae to nawr yn mynd i helpu. Na ni. Ailfeintio. Chi'n gweld pa mor rwydd yw i fi ailfeintio hwnna, cael popeth i eistedd yn hollol daclus ac yn dwt ac yn ei le. Ac yn olaf wedyn swyddi ac arian. Wel, dyma'r reswm arall yw, chymod mae llwyth o bobl ar draws y byd yn gweithio yn niwidiant pysgota. Iawn, yn maes pysgota. Falle bod nhw'n pysgotwyr, falle bod nhw'n gigyddion, falle bod nhw'n gweithio'n gwerthu nhw, falle bod nhw'n paratoi nhw, falle bod nhw, chymod, yn yr ocsiwn, yn y farchnad bysgod. Felly, falle bod fi moyn, beth am i fi gael rhywbeth fel fishing boat. Fishing boat. O, dyma ni. Yeah, great. Pobl sy'n gwneud i'w bioliaeth nhw. Dim falle pobl sy'n mas i bysgota am hwyl, fel rhain. Pobl sy'n gwneud eu bioliaeth nhw, o'n i'n ffili dweud hwnna, wrth bysgota. A mae rhai pobl wrth gwrs yn neud na, chymod, mae'n rhyw fath o fusnes teuluol. O, gret, sgwylwch ar hwn. Gret. Mewn ar llun na. A to, llunellau pink, sgwylwch yn nhw'n helpu fi. Mae'r llunell pink na'n helpu fi gael yr ymyl yma. A nawr dwi'n mynd i ddefnyddio'r cornel top ochr dde, llusgo fe lawr, a mae'r linell pink yn mynd i ddweithio pan i fi'n cyrraedd siap y petrial. A dyna fe! Hei! Fi'n hapus iawn gyda'r ffeithlyn na. Fi'n credu bod yn edrych yn gret. Gret. Hapus iawn. Nawr, allech chi adael efo na? Iawn, a argraffu fe, os ych chi eisiau argraffu hwn, byddwn ni yn lawrlwytho fe fel PDF sydd orau ar gyfer argraffu. Felly, o dan yr ddewislen llwytho i lawr, fe welwch chi fan hyn PDF argraffu, os do dyna beth chi'n mynd i wneud. Os ych chi'n mynd i lusgo hwn i fewn i'ch, mewn i'ch ffeiliau ar J2E, ar Just Too Easy, neu i Google Drive, neu OneDrive, neu rhywbeth fel yna, bydde PNG yn iawn. Sdim un o'r ffeiliau yma yn mynd i fod yn broblem. Ych chi'ch chi argraffu bob un o'n nhw, a chi'ch chi lusgo pob un o'n nhw i'ch ffeiliau. Ond os ych chi'n gwybod bod chi'n argraffu, mae PDF ychydig bach yn well fel arfer. Os nad ych chi yn moyn lawrlwytho fe, fel ffeil, allwch chi glicio rhannu y botwm drws nesaf i'r eicon lawrlwytho. A mae da chi ddewisiadau fan hyn hefyd, allwch chi roi hwn fewn yn syth ar aseiniad ar Google Classroom neu Microsoft Teams. Felly os mae'ch athrawon chi wedi gosod aseiniad ar Google Classroom neu Teams i chi, allwch chi glicio'r botwm na a roi hwn mewn i gyflwyno fe yn syth i'r aseiniad o Express. Neu, opsiwn arall, i ni'n hoff iawn ohono fe fan hyn yn hym Adobe, yw defnyddio dolen gweld yn unig. Nawr, beth mae hwn yn neud yw, dyw e ddim yn lawrlwytho unrhyw beth o gwbl i'ch cyfrifiadur chi, sy'n arbed lle ar eich dyfais chi, ond mae'n creu dolen URL. A unrhyw un sydd wedyn yn clicio'r dolen na, maen nhw'n gallu gweld eich dyluniad chi wedi i gyhoeddi i'r we. Allwch chi rannu hwnna mewn llwyth o wahanol ddilliau. Iawn, felly dyna'ch dewisiadau chi ar gyfer rhannu hwn. Peidiwch chi just gadael mewn yn eich ffeiliau Adobe Express. Rhannwch chi wedi gweithio'n galed yno fe, dangoswch i bobl. Right, wel, ni'n barod i symud mlaen i'n ail gweithgaredd am heddi. Nawr, tra bod ni wedi cyrraedd y pwynt canol na, felly bod chi'n brysur yn lawrlwytho, na i just sôn am ychydig bethau. Yn gynta, os ych chi'n gwylio hwn ar YouTube, athrawon, byddwn ni'n gwerthfawrogi yn fawr iawn bod chi yn hoffi'r fideo ar YouTube a hefyd yn tanysgrifo i sianel YouTube yr Ysgol Ddigidol. Mae'n help enfawr i ni gadw'r sesiynau yma i fynd bod pobl yn tanysgrifo ac yn hoffi'r fideos. Felly, fi'n gwybod bod ei weld yn rhywbeth bach, ond wir i chi mae'n help enfawr. Falle bod chi hefyd yn awyddus i ddod i sesiwn arall sy'n dod lan dyn ni. Felly mae eisiau i fi sôn am beth sydd ar y gweill. Nawr, i gofrestru gyfer y sesiynau sydd ar y gweill, just ewch i adobe.ly/live lessons. Nawr, chi'n bod beth, mae eisiau i fi i greu un Gymraeg ar gyfer hwnna. Oedd arfer bod ni'n ei gael, ond ers symud draw i'r Adobe's ma,
dim un Cymraeg. Ond mae'r sesiynau Cymraeg ar y ffurflen yna, dim ond y ddolen sy'n Saesneg. Felly, beth sydd ar y gweill? Nawr, mae'n ddiwrnod Cefnfor heddiw, wrth gwrs. Nawr, wythnos nesa, mae'n un wythnos fawr wythnos nesa, ffrindiau, mae'n wythnos bwyta'n iach. Iawn? Felly, mae'r wers fyw wythnos nesa ar ddydd Mawrth. Mae hefyd y degfed, felly dewch yn chi i'r wers fyw wythnos bwyta'n iach sydd bore dydd Mawrth nesa, ar fe hefyd y degfed, cofrestrwch gyda'r ddolen sy'n weil ar y sgrin nawr. Yna bydd dan ni wers ar gyfer Sul y Tadau ar y 12fed, felly yr un wythnos nesaf, ar ddydd Iau, bod dydd Iau. Ac yna'r wythnos ganlynol, mae hi yn wythnos ffoaduriaid sydd yn, yn rhywbeth pynciol iawn ar hyn o bryd. Felly, a ddydd Mercher, mae hefyd y 19fed, dewch i'r wers wythnos ffoaduriaid. Mae hwnna wythnos ganlynol mewn bythefnos. Felly, cofrestrwch y thrawon, a os ych chi wedi dod heddi, a ych chi'n mynd i ddod i dwy o'r sesiynau na sydd i ddod, a ych chi wedi cael 2 blwyddyn ysgol, neu 100 o blant i gymryd rhan, wel, dyna chi'ch parti pizza wedi wneud. A 3 lot o wobrau am ddim. Wowzers. Bydd y postman yn dod yn llwythog i'ch ysgol chi. Right, dyw'r postman ddim yn dod o'r pizza. Rwy'n arall yn dod o hwnna. Iawn, wel, ni barod i fy mlaen i'r ail weithgaredd te. Felly dewch i ni gael bwrw golwg ar y dudalen weithgareddau ar gyfer hwnna. Dewch i gael y sgrin yn ôl i fyny. Fel fi'n neud hwnna. O ie, cyfe. A dewch i, dewch i gael hwnna i ffwrdd o'r sgrin. Cofrestrwch am y sesiynau. Iawn. Nôl y dudalen weithgareddau. Sgrolio lawr, dyma ni, gweithgaredd 2. Nawr te, fideo esbonio ar gyfer arferion pysgota da. Nawr, ni di sôn am pam fod pysgota da yn bwysig yn y ffeithlyn, ond beth yw pysgota da? Fel allwn ni pysgota'n da? Wel, mae yna 5 dull gyda ni fan hyn ar gyfer pysgota da. Nawr, sa'n credu bod fi'n ei ddefnyddio nhw i gyd nawr, gen i weld fan amser syda fi. Ond dwi'n ni drial felly defnyddio rhyw 2 neu 3 ohonyn nhw. A dwi'n ni ddechrau gyda yr un cyntaf fan hyn, dal y nifer cywir. Iawn, felly mae hwnna'n, mwyn bod yn gynnaliadwy, un o'r pethau wrth gwrs sy'n angen i ni wneud, yw dim dal gormod ohonyn nhw. Iawn, dim dal gormod ohonyn nhw, dal y nifer cywir o bysgod. Right, dewch i ni gael dechrau ar ein prosiect. Ni'n mynd i fod yn creu fideo nawr. Fideo esbonio, golygu fideo. Felly draw a fi i Express. A dyma'r ffeithlyn, wel fi wedi gorffen hwn, fel i fi mynd nôl te i ddechrau prosiect newydd. Wel, na gyd sy'n angen fi wneud yw clicio ar eicon Express, yr A liwgar yma, yn y cornel top ochr chwith. Clic ar eicon Express, a dyma fi nôl ar dudalen Cartref Express. Le fi moyn creu fideo. Nawr i greu fideo, mae da ni y deilsen oren, creu fideo. Clic ar hwnna, a dyma ni yn creu fideo. Right, wel, dwi eisiau y teitl yn gyntaf. Iawn. Felly, beth am gael cefndir cwl i'r teitl? Dwi'n mynd i fynd y tro ma i'r cyfryngau. Cyfryngau. A dwi'n mynd i chwilio am fideo, wrth gwrs. Fideo y tro ma. Iawn, te. A dwi yn mynd i chwilio fideos. A beth am chwilio am rhywbeth fel Ocean? A mae hwnna'n mynd i roi 3,000 wel, bron o 4,000 o ganlyniadau fi. Felly, beth am chwilio am rhywbeth fel background hefyd? Ocean background. Background. Goffod bod yn ofalus ys llafu gair yna bob tro. Background. Right, a chi'n gweld nawr, y lle 4,000 o fideos, mae da fi 1,000 o fideos sydd yn fwy addas i fod yn gefndir. Felly bod rai eraill ychydig yn brysur, mae rhain felly yn fwy addas i fod yn gefndir. Lle ni hyd yn oed mynd am rhywbeth fel ocean fishing background. A mae'r mwyaf eiriau chi'n rhoi lan fan hyn yn y chwiliad chi, yn hydlo yr canlyniad. Mae e'n mynd i leihau y canlyniadau. A beth chi moyn yw bod llai o ganlyniadau, achos mae'r 184 yma, siŵr o fod yn mynd i fod yn llawer fwy addas ar gyfer beth licen i weld na y 4,000 greiddiol wrth just ddefnyddio'r gair ocean.
Iawn. Right, wel fi chi sgrolio nawr. A nes i weld un lan tuag at y top yna o'n i'n hoffi. Felly dwi'n mynd i fynd am... Ble oedd e? O'n i'n licio hwn. Dyma ni, fi'n mwyn am ni weithio'n gret fel cefndir. Felly mynd i glicio ar hwnna. A dyna fe, wedi llenwi y cynfas i fi. Nawr, os ys da chi llinell wen fach ar y top o'r gwaelod, mae yna fotwm llenwi fideo fan hyn, sy'n just yn mynd i lenwi fel lan i chi. Iawn? Rhan fwyaf o'r amser sydd dim angen neud e, ond weithiau bydd siap y fideo chydig o wahanol, felly os mae fe a chi'n cael llinell wen ar y top o'r gwaelod, just cliciwch llenwi fideo a bydd hwnna'n llenwi fe'n berffaith i chi. Right, wel, dewch ni gael gwylio beth da fi fan hyn, gan glicio ar y botwm chwarae. Cool iawn. Mae hwnna yn fab. Right, wel, mae'n amser i fi i roi y teitl i fewn. Beth yw'r teitl? Wel, y teitl yw Arferion Pysgota Da. Gyda ni copi o hwnna, llusgo dros fe, copi. Nôl draw i Express, a chi'n gwybod fel wneud hwn, chi'n arbenigwyr ar hwnna, dwi'n mynd i clicio ar testyn, ychwanegwch eich testyn, a glido hwnna mewn, Ctrl V, Arferion Pysgota Da. Wel, beth am wneud yr ffont tipyn yn fwy? Nawr, dwi'n mynd gweld yn rhy glir, mae'r D na'n dywyll, yn dweud. Beth am just trial testyn gwyn am nawr, clicio ar llenwi'r y chwith. Right, mae hwnna'n help. Ond mae eisiau ffont gwahanol arna i. Felly, dwi'n gwneud rhywun beth to, dwi'n mynd i just clicio ar y gwimplen, a dwi'n mynd i sgrolio lawr, dwi'n mynd i weld, right, os na rhyw ffont. A weithiau na i sgrolio'r gwaelod, a wedyn sgrolio nôl lan. Fel bod fi ddim yn dechrau ar y top bob tro. Chi'n gweld, sgrolio, a fi chwilio am ryw ffont, cryf, pwerus, awdurdodol. Beth am hwn? Vortis Concept. Hwna'n edrych yn awdurdodol, yn dweud? Odi, ma fe. Mae'n enfawr hefyd. Right, felly, mae hanner wedi mynd ffwrdd o'r sgrin. Felly, chi'n meddwl beth fi'n mynd i wneud nawr? Dwi'n mynd i lusgo fe draw, fel hyn, a wedyn fi'n mynd i ddefnyddio'r ddolen hir yma ar yr ochr. Na fe, i wthio fe i wahanol linellau. Ailfeintio hefyd. Rhywbeth fel yna. Nawr, licen ni ganoli'r testyn. A welwch chi'r canoli testyn fan hyn. Mae wedi alunio'r chwith ar hyn o bryd. Os glicio ar hwnna to, mae'n alunio fe i'r canol. Na fe. A dwi eisiau hwnna i fod. Na ni. Dwi ddim eisiau bod e reit yn y canol, achos mae'r coral yma sydd ar y gwaelod, chymod, yn cripo i fyny. Felly dwi eisiau bod e yng nghanol yr gwacter y môr yn hytrach na canol y sgrin. Chi'n gweld? Mae hwnna bach rhy agos i'r creigiau a'r coral ar y gwaelod, dwi'n meddwl. Felly, drwchwch ar beth sydd yn gweithio orau i'ch llygad chi. Os angen iddo fod yn fwy, neu ddim. Chymod, fel mae'n fframio orau ar y sgrin. Fi'n credu bod hwnna'n gweithio yn neis fel yna. Ydy, gred. Os angen amlinell ar hwn, dewch ni gael trial e. Trial lliw arall, beth am... Ydy hwnna'n helpu? Ydy, dwi'n meddwl bod e. Ydy, dwi'n meddwl bod e. Ac yn olaf, dewch i ni gael animeiddio'r testyn, gan mae fideo yw e. Na i glicio chwarae to. Nawr, mae'r pysgod sy'n mynd y cefnir, ond mae'r testyn ei hun yn llonydd yn dweud. Felly, dewch i ni gael gweld beth yw'n ni'n neud. Dewis y testyn, draw i animeiddio, a i ni yn mynd i... I ni'n mynd i animeiddio fe i fewn, felly mae da ni ddewisiadau gwahanol fan hyn. Allen ni fynd am rhywbeth fel bungee, neu codi. Mae codi'n gweithio neis. Driftio. Ydy, mae hwnna'n gweithio neis. Driftio. Pontio. Troelli'n cwl. Tymblo'n cwl. Gostwng. Neu mae ydych chi rai fan hyn sydd yn neud eich gweld llythyren, neu teipiadur. Fflachio. I'n licio'r fflachiad na. Ydw, yn licio hwnna. Os gliciwch yn y to wedyn, gewch chi wahanol ddewisiadau, chi'n gweld? Gewch chi gael fesul gair, fesul cymeriad, a'r hap,
Cyn iddo lawr ar dwysedd, fel bod e ddim ar cyflymder i lawr hefyd. Na ni. Hyd yn mynd i wneud yn arafach. God? Felly bod fi moyn iddo fe ddigwydd eitha cyflym. Na ni. A just triwch e fel na. Na ni. Gret. Right, na i chwarae hwnna nawr te. Dych chi'n ei gael gweld. Cool. Yeah. Sa'n siŵr. Falle ddim. Chymod beth, falle bod fi'n mynd ôl i'r drifftio. Ydw, chymod beth, fi'n credu bod hwnna'n fwy dramatig, yn dweud. Ydy. Licio hwnna. Right. O'r peth olaf fi'n ei wneud gyda'r teitl yma yw recordio troslais. Recordio fy llais i. Felly mae'r llais i'n mynd i fynd ble bynnag mae'r linell ddi ar hyn o bryd. Felly os mae'r linell ddi fan hyn, mae'r llais i'n mynd i ddechrau recordio fyna. Felly dwi eisiau dod nôl ar linell ddi, ni'n galw hwn y pen chwarae, the playhead. Nôl ar linell ddi, reit nôl i dechrau. A wedyn dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau ar y chwith, a'r sain ar y top, a ni'n mynd i recordio troslais. A fi jyst yn mynd i ddweud arferion pysgota da. Cyn i roi'n enw hefyd felly. Felly dwi'n mynd i glicio recordio troslais, a fi'n barod i fynd, ni'n glicio dechrau recordio, cyfrif i lawr a banta fi. Arferion pysgota da, gan Meredydd Jones. A gorffen recordio. Right, dewch i ni gael clywed hwnna nôl. Na i lusgo'r pen chwarae nôl, a clicio chwarae. Arferion pysgota da, gan Meredydd Jones. Gret. Wel, nawr bod fi wedi wneud na, sdim angen gweddill yr olygfa yma na fi, os e? Sdim eisiau'r holl amser yma o just y teitl a'r pysgod yn nofio. Felly beth lle i wneud nawr yw mynd i ymyl ochr y clip yma a llusgo fe nôl. Nawr, sdim angen bod e'n union. Pidwch y phoeni am gael ymyl hwn. Fi moyn e reit ble mae'r troslais. Sdim eisiau chi'n ei na. Mae'n iawn bod y chydig bach o fwlch ar ôl eich llais chi. Iawn? Just bwlch bach ar ôl eich llais chi orffen cyn diwedd yr olygfa. A fi'n barod nawr i fynd ymlaen i'r olygfa nesaf. Wel, dewch i fi gael clicio te. Ychwanegu cyfryngau. Fi'n i clicio fyna. A beth licen ni? Wel, licen ni gael golygfa wag newydd. Iawn, clic fyna. A dyma ni. Dalen wag yn barod i ddechrau creu'r olygfa nesaf. Wel, beth te yw'r cyngor cynta? Wel, dal y nifer cywir. Right. Wel, dewch i ni gael chwilio am fideo te. Dewch i ni gael chwilio am fideo ar gyfer hwn. Felly fi'n fynd i'r cyfryngau, a tro ma, nid sain, ond fideos. A dwi'n mynd i chwilio fideos. A beth am chwilio am rhywbeth fel Fish Market. Lecyn ni weld, chymod, pysgod. Na ni, pysgod ar ia fel hyn, chymod, ar blociau ia. Gret. Chi'n gweld nhw weithiau mewn boxes, yndych chi? Triau fish ice. Chi'n gweld nhw mewn boxes wedi cael ei dal. Na'r math o beth licen i weld fan hyn. Beth a am de. Lle hwn. Nawr, mae'r fideo yma ni'n vertigol. Nawr, mae hwnna'n iawn achos ar gyfer y dudalen yma, dwi'n bwriadu llenwi un ochr o'r dudalen gyda'r fideo a wedyn cael y testyn ar yr ochr arall. Rhywbeth yn debyg i fi wnaethon ni ar y ffeithlyn yn y weithgaredd gyntaf. Felly, gyda hwnna, sdim gwahaniaeth bod fi yn defnyddio fideos vertigol. Felly, na i glicio arno fe, dyma fe, mae wedi ychwanegu fe. Nawr, be dwi eisiau gwneud nawr yw ailfeintio fe i lenwi hanner y cynfas. Felly dwi'n mynd i ddod draw o fe, a chi'n gweld mae chi'n eich binc yn gweithio mewn a hanner ffordd ar draws. A nawr, dwi'n jyst yn mynd i ailfeintio fe, a sdim gwaniaeth bod fi'n colli top y gweilod, ond dim ond pysgod yw e.
Chi gweld? A fi'n gwybod nawr bod hwnna yn llenwi hanner ffordd ar draws y dudalen. Gret. Right. Nawr, lle glicio ar y botwm chwarae fan hyn, iawn, a mae hwnna yn mynd i chwarae'r fideo yna fi. Mae hwnna'n gret, yn dwi? Gyda y fideo ar un ochr a'r gwacter ochr draw. Nawr, dwi'n meddwl allan ni gael cefndir fan hyn, tu ôl iddo fe. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r elfennau. Nawr, allan ni roi fideo yn gefndir fan hyn, ond fi'n credu bod hwnna'n rhy brysur. Felly, dwi'n mynd i fynd i'r elfennau, a dwi'n mynd i just chwilio am gefndir, fel wnaethon ni yn y weithgaredd gyntaf. Just chwilio am gefndir ocean. Yna fe. A dwi'n mynd i ddewis un o'r rhain. Just yn gwirio bod neb wedi gweud helo. Just checko'r e-bost. Na, ni dal yn iawn. Ni dal yn iawn. Neu wedi gweud siwan. Right. Be yna roi? Na i just dewis un o'r reina. Dyna ni. Chwel am hwnna wedi roi hwnna nawr mewn yn gefndir fyna. Gret. Nawr te. Mae da fi'r fideo. Mae da fi'r cefndir. Felly fi'n barod ar gyfer y testyn eto. Felly dwi'n mynd i fynd draw a copio'r testyn. Dyma fe fan hyn, dal y nifer cywir. Felly na i ddewis hwnna, Control C. Nôl â fi i'r fideo, a dwi'n mynd i ychwanegu testyn. Yn union yr un ffordd fyddech chi'n neud ar y ffeithlyn. Am testyn, ychwanegwch eich testyn, a wedyn Control V, er mwyn glido hwnna mewn. Nawr, mae'r ffont yna yn gret ar gyfer teitl ar sleid gynta, ond odio e'n gweithio fan hyn ar gyfer y wybodaeth. Nawr, dwi ddim yn meddwl bod e. Dwi'n meddwl bod yr prif lythrennau yna yn ormod i fi fyna. Felly mae eisiau i fi fynd nôl a sgrolio trwyddo. A to nawr mae eisiau fi ffind o ffont. Dwi'n meddwl, mae eisiau bod e'n awdurdodol eto, ond dwi'n moyn bod e'n glir ac yn ddarllenadwy, yn glir ac yn hawdd i'w ddarllen. Dwi ddim yn moyn bod e'n brif lythrennau i gyd. Mae rai ffontiau ddim ond yn brif lythrennau. Dwi ddim eisiau hwnna, achos mae gormod o destyn iddo fe fod i gyd yn lythrennau mawr. Beth am hwn? Noto sans bold italic. Mae hwnna'n edrych yn un... Ydy, mae hwnna'n edrych yn un da i ddefnyddio. Nawr te, yr un beth to nawr, mae eisiau fi feddwl am faint yr ffont. Mae'r ffeithiau yma tu ar un maint yn dyn nhw, felly sa'n meddwl bod e'n mor bwysig tro yma, ond na i jyst mynd ychydig yn llai, fel bod fi yn gallu newid maint y ffont ar yr golygfeydd sydd i ddod. Right, lliw, cadw'r di, neu falle allan ni fynd am las tywyll eto. Na, chymod beth, dwi'n meddwl bod angen y di. Dwi'n meddwl bod angen y di. A falle bod amlinell yn mynd i helpu fi fan hyn eto. So dewch i fi gael rhoi amlinell drwchus wen, falle. Ydi. Hwna'n helpu fe i fod yn glir. Right, dewch i ni gael gwylio yr olygfa yma te. Iawn, dwi wedi dod ar pen chwarae nôl i ddechrau'r olygfa. A dwi'n mynd i glicio chwarae. Wow, cool. Right. Yr beth dwi eisiau gwneud nawr yw animeiddio'r testyn yma mewn. Clic yna fe. Animeiddio. A to, lle ni fynd am rhywbeth fel bod e'n pylu. Mae hwnna'n cool. Teipiadur. Fflachiad o dda fi dries i'r blaen. Lle ni fynd am rhywbeth fel y bungee. Dwi'n meddwl lai am y pylu. Llwch chi glicio yn y to wedyn, a trial rai, o dwi'n well bod ni'n pylu gair am air. Llinell wrth linell hyd yn oed. Cymeriad ar y tro, dyna'r automatig. Ar hap. Dim, bod e gyd yn dod i gilydd. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd llinell wrth linell a bod e'n mynd o'r top i'r gwaelod. Na fe. Gret. Right, nawr, stym angen i chi ddarllen hwnna i gyd mas. Iawn, llwch chi just rhoi yr prif bennawd yn eich troslais. Felly, dwi'n mynd i ddod nôl ar pen chwarae i ddechrau'r olygfa, a dwi'n barod i ddechrau recordio troslais.
Nawr, os chi'n cofio, sut ydw i'n recordio troslais? Wel, dwi'n dod draw i'r cyfryngau ar y chwith, a dwi'n mynd i fyny i'r sain ar y top, a wedyn i fi mynd i recordio troslais. A bant a fi. 3, 2, 1. Mae'n bwysig ein bod yn dal y nifer cywir o bysgod. Na fe. A to, y peth olau fi'n mynd i wneud nawr yw just tocio'r olygfa yn ôl i hyd y troslais. Right, dewch i fi gael gwylio hwnna o'r dechrau te. I gael gweld y prosiect ni hyd yn hyn. Arferion pysgota da, gan Meredydd Jones. Mae'n bwysig ein bod yn dal y nifer cywir o bysgod. Gret. Nawr, ar gyfer yr olygfa nesaf, mae rhaid fi dric bach i chi. Dyn ni ddim yn mynd i ddechrau o'r dechrau. So, ni'n mynd i ddechrau o'r dechrau. Beth ni'n mynd i wneud yw dyblygu'r olygfa yma a defnyddio fe fel templed ar gyfer yr olygfa nesaf. Felly, i ddyblygu hwn, y gys rhaid chi'n neud yw clicio ar y 3 dot a dewis dyblygu. A dyma ni, mae da fi gopi o hwnna. Wel, beth sy'n eisiau fi wneud? Wel, dechrau fi gael dod ar pen chwarae i ganol e, achos dwi ddim yn gweld y testyn ar dechrau, achos dwi ddim wedi animeiddio i fewn eto reit fyna. Dyma ni, fi'n gweld e fyna. Right. Beth sy'n eisiau fi wneud? Wel, yn gyntaf mi eisiau newid y testyn, dos e? Felly, dewch chi gael neidio draw. Beth yw'r un nesaf? Ardaloedd Cefnfor diogel. Wel, dyn ni gael copi o hwnna. A i fi yn mynd i newid y testyn. Chi'n cofio fel i newid testyn? Clicio unwaith. Clicio to fel sy'n ni'n mynd i deipio. A unwaith i chi'n gweld yr linell na yn blinco, yn chwyncio, clicio 2 gwaith. 1, 2, 3. A mynd dewis popeth. A nawr allai ddefnyddio Ctrl V a glido hwnna mewn. A na gyd sy'n eisiau fi wneud wedyn nhw just, chi'n modd, ailfeintio pethau fel bod yn eistedd yn daclus yn y bocs. Fel na. Iawn. Nawr, mae'r testyn wedi sorto, ond dwi ddim yn moyn yr un fideo eto. Felly, beth am i ni ddisodlu y fideo? Felly, clic ar y fideo, a fe welwch chi fotwm yma fan hyn sy'n dweud disodlu. Swapo fe. I gyfnewid e. Felly, yn well air, cyfnewid. Felly, dwi'n mynd i glicio ar disodlu. A licen i ddisodlu'r fideo yma gyda fideo arall wrth gwrs. Felly clic. A dwi'n mynd i chwilio trwy hyn falle am Fish Ocean. Licen i weld, chi'n bod, llwyth o bysgod yn nofio. Ie, chi'n bod, rhain yn heidio gyda'i gilydd fel hyn, math ma o beth. Waw! Yn dangos, chi'n bod na fywyd yn cael cyfle i ffynnu. Bod ardaloedd yn y cefnfor, i ni'n rhoi llonydd iddyn nhw. Bod ni'n rhoi llonydd i rai rannau yn y cefnfor. A bod cyfle wedyn yn yr ardaloedd hynny i bysgod i fynd ac i atgenhedlu a fel bod ni yn cael nifer cynaliadwy o bysgod yn y cefnfor. Right, fi'n credu bod fi'n licio hwn. Na i glicio hwnna. Nawr, chi'n gweld, mae'n mewn fyna. Nawr, eto, gallwch chi newid yr tocio sy'ch chi eisiau, chi'n bod fel hyn. Ond gyda'r math yma o fideos, dyw e ddim wir yn bwysig beth sy'n mas o'r golwg a beth sy'n yn y golwg, ydw e? Ond licen ni bod y dal yn llenwi hanner ffordd ar draws y dudalen. Na ni, rhywbeth fel yna. Rhaid, dewch i ni gael chwarae yr olygfa newydd yma te. A nygodd hwnna'n gyflym. A gyda hwnna nawr, mae'r testyn dal yn animeiddio, oherwydd bod y testyn yn yr olygfa gyntaf yn animeiddio. Achos bod fi wedi dyblygu fe, mae wedi cael yr animeiddiad na o'r olygfa flaenorol. Right, o fi'n barod yn syth bin nawr i drosleisio. Mae'n bwysig i ni gadw ardaloedd cefnfor diogel. Felly, dyma fi, cyfryngau, sain, recordio troslais. Dechrau recordio, a bant a fi. Mae'n bwysig iawn i ni gadw ardaloedd cefnfor diogel. A to,
Chi'n cofio beth i wneud nesaf? Dwi just yn ailadrodd yr un sgiliau fan hyn nawr, dro ar ôl tro. Nôl a fi. Llusgo hwnna nôl, a dyna fe. Right, wel, i ni'n dod tuag at diwedd y wers. Nawr, allech chi fod wrth gwrs yna, cadw mlaen wneud hwn, cadw dyblygu'r olygfa yma. Ond be dwi'n mynd i wneud, just i ddangos y sgil olaf nawr, yw ychwanegu trawsnewidiad. Ar hyn o bryd, mae'n neidio o'r olygfa yma i'r olygfa yma. Iawn? Ond allwn ni drawsnewid rhwng y golygfeydd. Felly, clicio rhwng unrhyw ddwy olygfa, a wedyn ychwanegu trawsnewidiad. A dyma beth ni, mae ni dipio i ddi, trochi wyn, toddi, neu mae chi gwthio, pontio, weipio. Felly na i fynd am weipio. Mae hwnna'n mynd i weithio neis, achos bod y cefndir yn aros yr un peth. Ie, bydd hwnna'n effeithiol. Right, dyna ni. A wedi chi hyd yn o ddewis y cyfeiriad yr weip. I fyny, i lawr, a draws. Credu bod mynd fel yna yn gweithio neis. Right, nawr unwaith chi wedi gwneud unwaith, allwch chi wedyn glicio ar y botwm bach yma fan hyn, sy'n ychwanegu'r trawsnewidiad yna i bob golygfa. Wel na, arbed amser, de. Dych chi'n cael trial, e? Arferion pysgota da. Gwylwch mas Meredydd Jones. am y weip. Dyna fe fyna. Mae'n bwysig yn bod yn dal y nifer cywir o bysgod. Gwylwch nawr. Na fe, Mae'n cool. bwysig iawn i ni gadw ardaloedd cefnfor diogel. Gret. A'r peth ola nelen ni wedyn yw ychwanegu cerddoriaeth gefndirol. Felly, yn y cyfryngau o dan sain unwaith eto, yn hytrach na ychwanegu tros slais, i ni'n gallu sgrolio lawr, a mae yna lwyth cannoedd ar gannoedd o wahanol ddarnau cerddorol gyda chi fan hyn. Felly na i fynd i classical, sgrolio lawr, a er mwyn just cael rhagflas ohonyn nhw, cliciwch ar y botwm chwarae. Gwych. A er mwyn gosod eich fideo, cliciwch ar enw'r darn. Nid oedd modd. Achos bod y pen chwarae reit ar y diwedd. Na pam. Na i. Roi'r pen chwarae nôl i dechrau, a chi'n gweld mae wedi gosod hwnna lawr. Mae'n rhoi fe ar lefel sa'n 100%. Wel, os ydych chi dros slais, mae eisiau chi ddod lawr ar gerddoriaeth. Yr holl ffordd lawr i rhywbeth fel 15%. A beth am bylu allan o'r diwedd, fade out o'r diwedd. Right, dewch i ni gael gweld te y fideo gorffenedig. Clicio ar chwarae. Fi'n credu bod ffordd o just... Os na ffordd o... Sa'n siŵr, o'n i'n meddwl bod ffordd... cyflwyno, gyfe. Nage. Na, just clicio chwarae. Arferion pysgota da gan Meredydd Jones. Mae'n bwysig yn bod yn dal y nifer cywir o bysgod. Mae'n bwysig iawn i ni gadw ardaloedd cefnfor diogel. Waw. Wel, llwyth o hwyl. A wrth gwrs, llwch chi fynd ymlaen, a chwanegu, dwi wedi defnyddio 2 reswm o dudalen weithgareddau. Mae yna 2 arall wrth gwrs. Felly, llwch chi fod yn mynd ymlaen ac yn dyblygu'r golygfeydd yna ac yn ychwanegu'r holl rai. Llwch chi fod yn ymchwilio mewn i ddulliau pysgota a ffyrdd o bysgota yn well eich hunain. Dim defnyddio rai dwi wedi rhoi chi, ffindo ffeithiau eich hunain yn gwneud bach o waith ymchwil. Lle chi recordio fideo chi neu osod mewn fan hyn, yn syml iawn gan fynd i'r cyfryngau, ac o dan fideo, mae yna fotwm recordio i chi, neu hyd yn oed animeiddio cymeriad i ychwanegu eich fideo. Ewch â hwn a trowch mewn i brosiect sydd yn bersonol i chi. Right, ffrindiau, dwi wedi mynd fel i wastad yn neud, sori athrawon, fi wedi mynd 2 munud drosto. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Cofiwch nawr bod chi'n dod i'r gwersi sydd i ddod. Mae yna themau pwysig ar y gweill yn dros yr wythnosau nesaf. Athrawon, cyfrestrwch gan fynd i adobe.ly/live lessons a cofiwch am yr Her Ysgol Express le allwch chi gael gwobre a party pizza. Come on, ewch amdani, party pizza cyn diwedd yr haf. Wel, diolch am ddod, welai chi to cyn bo hir, ond am nawr, hwyl am y